Maaih ga'naaiv ndongc naaic tov ndongc naaic jomc mv guaix daaih zaqc ziouc ndaa naaic hnangv. Mienh aqv, ndoqc daaih juqv bun daaih jienv mingh maaih, maaih daaih bun nyaanh leqc nor, mv guaix yaac daaih naaiv bun mienh nduov, ninh ziouc daaih mv hiuv duqv meih, daaih lih meih. Mangc gaax naaiv, la'zinh limh hnangv nor hnangv, naaiv naaiv gapv duqv bieqc mbiauh. Mangc gaax naaiv, ndongc naaic tov ndongc naaic jomc mv guaix daaih zaqc ziouc ndaa naaic hnangv. Dauh dauh aac, mbuo naaiv nyei mv caux naaiv zoux haaix gong, maaih gong zoux fai? Nyei gapv mbiauh maaih gong zoux fai? Mv maaih lorz, yie mbuo dorh naaiv daaih, mv deix dorh nyei daaih gapv jangc nzengc, mv maaih mbiauh aqv. Jiex ndau hnangv meih hien wuov, buatc maaih buang njuov ganh ninh mangc gaax ninh mbuo longc zoux gong fai mv longc. Lorz dorh meih mbuo. Jangc mv maaih longc. Beiv mbuo naaiv gapv mbiauh mv longc nyei, yie gapv gapv nor. Daaih lorz gong zoux. Daaih lorz gong zoux nor daaih haiz maiv nyaanh longc gouv. Duqv duqv mbiungc aqv. Hnangv gorngv njiec nor dorh mingh luoqc ga'sie mbuo zoux maah. Nyei yie gapv baeqv mbuo zoux naaiv oc. Naaiv nor limh nyei mbuo mv gunv naaiv nor mbuo jangx duqv daaih cor hnangv, haiz jaax ga'siangv naaiv. Dauh zien jumv maaih se mv zeiz, maaih se kuv maaih aqv. Nyaanh nduov gorngv maaih nduov se kuv nduov aqv. Daaih butv qiex taux zanc daaih hnangv zien zuqc mienh bueix cuotv coux hnangv nor. Ninh nyangx ngaatc mienh daaih mv beqc aqv naaiv aqv. Mienh maah aac, si zouv haaix loh. Maah aac, gaav jiez sin zouv haaix loh. Mv buatc jiex haaix orv naaic. Ga'naaiv njang nzengc, mv maaih hueiv zouv mingh lorz. Gaav hueiv zouv aqv laaix. Auv zien, gaanv hueiv zouv la'ndorm fai henv baac nzuonx aqv. Ga'hitv sie heuc zuonv duqv dauh auv lorqc naaic. Ganh maiv gorngv mangc gaax maaih gaav ninh nyei ndaangc hnangv naaic. Dauh aqv. Gorngv jauv aqv. Daaih ndau, zuonx ndau buov in maah. Ndaamv daaih, daaih maaih deix haaix nyungc fai? Se jauv nziaauc mv gaengh siou mv gaengh duqv, taux gaax gorngv maaih fai gorngv gaav dien nzuonx nyanc ndaangc. Yoc hnangv nor, mbiauh cuotv siou daaih hnangv nor yaac gaav mbiauh nyanc aqv. Deix hnoi laaix zoux ka'nqaang mi'aqv, zanc gaengh duqv siou. Gaengh yangh hnangv nor aqv. Zanc gaengh yangh, zanc gaengh duqv gaatv maah daaih. Ziux maah, haaix nor gorngv zaangc ka'nqaang mv butv gaeng maaih zuotc jienv zaangc aqv. Hnoi maaih janx kuv sai zaangc ka'nqaang mv butv gaeng nor, ciepv zaih daaih, ga'nongc nor ciepv zaih daaih, hitv biauh cuotv gaengh yangh. Mv gunv naaic, sic hnyangx wuov ceix liaauv aqv, taux nor ziangh hoc naaiv zuqc jomv mienh dorh hueiv daaih bun naaiv maah, ih hnyangx zanc daaih jomv mienh zanc mv baac dorh hueiv daaih taux bie ni naaic. Yoc, maaih nor zuonv duqv ninh zoux jomv mienh aqv, ganh zoux ganh nyanc hnangv, zuonv duqv ninh mbuo lorqc, zuonv duqv ninh mbuo hiuv mbuo hiuv sienx daaih, mv gaengh yopv daaih bun mbuo. Se nzengc gaax yietc gorngv maaih gaax yietc gorngv gaav deix daaih dorh zoux biauv nyanc ndaangc. Se gorngv daaih maaih nyanc se gouv haic se. Nyei hnoi bienh nzuonx duqv ndaam faaux kuaaiv pangh nzengc aqv, ndau maaih diqv dienx ndau, se zinh duqv maaih nongc fai mv duqv. Naaic duqv, dien ndaangc duqv. Naaiv se, naaiv nyei mbiauh ndaang mangc gaax maaih nor se, duqv nzuonx. Hiuv mbuoqc fai nyei, mbuoqc cuotv fai. Gorngv mbuo siau ziangx mbiauh nzangc naaiv. Daaih siau ziangx lauh maah. Yie fai nyanc duqv jiex mbuo siang mbiauh loh, maaih nyei zungv gaengh siou. Se nor ziangh mbuoqc fai nor diqv dien naaic gaux aqv. Yie guaih mv benx zorqv nor se dorh dien zorqv dien nyei, gaav deix yietc gorngv nyei mbuoqc naaiv dorh nzanc nyanc ndaangc wuov nyei. Se dorh nzanc nyanc ndaangc. Dorh yie gorngv mingh ndaangc wuov nyei. Nzanc mangc gaax haaix zanc mbiauh yangh se taux ziouc siou siou wuov, lungh deix mbiungc aqv. Maaih naaiv zoux ga'naaiv zoux mv ziangx nzunc hmuangx aqv. Zoux dangh maaih nyei. Naaiv zoux ga'naaiv zoux mv ziangx aqv. Nyei, yie jauv buo nyei yie nzangc daaih juoh mbuo zoux aqv, zoux mv ziangx yie nzangc ndaauv wuov nyei, lorz naaiv zoux mv ziangx. naaiv hnangv nor aac. Janx ndiev zoux gong koqv yie sueih jaaix. Mangc gaax meih naaiv hnangv naaiv limh hnangv nor, naaiv corc daaih bieqc hnangv naaiv aac. Ngor ndongc naaiv nor nzengc naaiv, corc mv bieqc, gauh lueic mv corc aqv. Ih hnoi meih mingh haaix zoux naaiv gong nyei? Yie mingh ndiev gan dingh morqv mbuo mborqv mbiauh, bun duqv deix mbiauh yie naaiv ni. Yuv, ndongc naaic ninh ganh oix naaic. Nyei, maiv gaengh naaic hnangv gu'nguaaz jiex haaix nyei. Gu'nguaaz ndorm se maiv haaix nyanc nor, ndiev ganh ninh ong-gux mbuo ndiev zoux sou aqv. Nyei naaic meih nyanc hnaangx aqv nyei naaic. Cangv nyanc lueic siou aqv. Kouv cingx lorqc. Naaiv kouv aqv, ndorm nyei, caux ndorm mv baac meih mingh haaix ndau nyei? Yie njiec ndiev naaiv gaax laangz mingh mangc gaax mbuo maaih gong zoux fai hnoi-hnoi mbiauh kouv kouv daaih. Gan lorz duqv gong nyei, ganh dauh zoux nyei. Lorz duqv zoux yaac hnoi kouv daaih wuov nyei, mingh gan ndiev wuov dauh mienh mbuo zoux YouTube nor wuov, Iu-Mienh nor wuov, gan mbuo zoux hnoi gong aqv. Naaiv yie mingh gan mbuo zoux gong duqv 200 nyaanh daaih dorh mingh nyei jaauv daaih nyaanh leqv. Hnoi maaih nqoi juv gorngv dorh mingh jaauv nyaanh leqv nor yaac bun bun mienh nduov nzengc aqv. Dorh mingh jaauv yaac maaih gaax zengc cin baav fai maaih deix liuz hoc bun gu'nguaaz zuqv, gu'nguaaz zuqv gau yaac kov huv nzengc aqv. Duqv maaih nyei.